Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд бӕрӕгбӕтты фӕдыл аив локаци. Ног азимӕ баст иллюминаци фенӕн ис Сухое Русломӕ ввахс, бакуыста йыл горӕты администраци. Зымӕгон аргъауыл цӕрджыты ӕфтауы заз бӕлас. Ирон тырысайы ахорӕнтӕй аивгонд заз бӕласӕй уӕлдай ма инсталляцийы фенӕн ис митын лӕг ӕмӕ хъазӕнтӕ. Аив тыгъдады судзынц гирляндӕтӕ дӕр. Сӕхимӕ лвасынц куыд бынӕттон цӕрджыты, афтӕ туристты дӕр. Каждый день со школы идем по набережной. И проходим мимо всего этого. Если честно, с самого начала я была прям в восторге от этого. Все началось с того, что с деревьев были. Ну, то есть очень, очень нравятся маленькие детали. То есть на деревьях огоньки, все эти шарики. То есть прям очень хорошо постарались. И елка, и снеговики, и шарики. Даже вот они умудрились на деревьях эти шарики повесить. Молодцы. Вот, даже приятно гулять. Вот, и утром приятно гулять, когда выходишь, прям душа радуется. Шарики горят, огоньки горят. И вечером тоже очень приятно. Вот, настроение такое зимнее, новогоднее.